good afternoon. Start driving.
don't start driving properly, I'm going to call the police. Oh, João. You there up front. Are you? Eu já volto ali. Tô acabando a viagem aqui. Vai, deixa a gata quieta aí, que ela se assusta com você.
Oi.
No.
must have won your driving license in a scooter race at the fun fair. It's intolerable. Intolerable. Opa, opa, opa. Aqui, vou fazer uma aqui.